oled sa Kerli olemas? Jaa. Nii, tere! Kuulete mind, jah? Mina olen siis Kuuleme Kerli hästi. Kõu. Mina olen siis Kerli Kõu, olen Rakvere linnakeskkonnaspetsialist ja homme täitub minul siis selles ametis täpselt 7 kuud, mul on lemmikkarv. Ja natukene teemadest siis lähemalt panen siis teile ka oma siis ettekande nüüd jagamisse. Kas tuli teile? Jah, praegu on see slideshow vaadet kõik, mis Nii, nii ja nüüd läks peaks õigelema. Jah, vaatada. On korras. Nii ja vaatame siis korraks siis üle, et kuidas meil siis Rakvere linnas on läinud biojäätmete kogumine ja kompostimine. Et meil on siis, et kuna mina siis nüüd olen küllaltki uus, kõik need eelnevad tegevused on toimunud enne minu aega nii-öelda, siis tean natukene nagu kodanikuna, et juba 2017. aastal tuli meil siis kohustus kortermajadele, kus oli 5 korterelamut ja meie jäätme hoolduse eeskiri siis uus on hetkel koostamisel. Ja ma tõin siis nagu välja siit meie jäätmehoolduse eeskirjas siis selle biolagunevate jäätmete kogumise ja kompostimise nõuded. Et meil on just kui need nõuded ilusti olemas, meil on siin muudatusi tehtud 2017. aastal, aga meil on kõik on sellises leebes sõnastuses, mulle tundub, et võib, aga mitte kuskil ei ole nii, et peab. Et praegu meil on siis uus jäätmehoolduse eeskiri koostamisel, me loodame, et me saame selle aastaga siis selle dokumendi sisu nii-öelda korda korrastatud, muudetud ja saame ka aasta lõpuks siis selle volikogu lugemistelt ilusti edukalt läbi. Ja meil on siis nagu tegelikult olnud siis juba pikemat aega nii-öelda see võimalus inimesel ja õigus kompostid oma kinnistu piires ja just elumaa sihtotstarbega kinnistutel ja aia- ja haljastusjäätmeid on oleme siis lubanud siiamaani ka siis lahtise saunas kompostida, aga toidujäätmed on siis olnud nagu juba päris mitu aastat kohustus siis kompostimise ja kasutamise korral kinniselt siis nii lindudele, kahjuritele, et me ei meelitaks näiteks vareseid kohale oma tegevusega, keda siis ka jälle mingid linnaelanikud ei soovi meil siia keskkonda ja samamoodi hiirirotte ja kõiki teisi tegelasid ei annaks ka siis varestele või rebastele ja kährikutele ja teistele soovimatule, linnakeskkonda soovimatutele loomadele siis võimalust siin hästi hakkama saada. Ja nagu ma juba korraks mainisin, siis et 2017 oli siis see, kus olid kõik kortermajad, kus on rohkem kui 5 korterit, olid kohustatud biolagunevaid jäätmeid liigiti koguma ja tekkekohal ära andma. Ja tollel hetkel oli meil ka kampaania linnas, kus siis sai neid tubaseid mahutid, said korterelamute korterid siis kõik. Ja ütleme niimoodi, et noh, see läks nagu üle kivide ja kändude, et keegi nagu tol hetkel otseselt ei kontrollinud ja kõik korterid ikkagi, kus olid rohkem kui 5 korterit sellega nagu vabatahtlikult ei liitunud, liitusid need, kes siis omasid selliseid keskkonnateadlikema elanikuga inimesi oma majades, et eks ta siuke nagu sõrad vastu olukord ja nii-öelda jäätmeliik on alati olnud. Aga siis eelmine aasta 2022, 5. augustiks oli siis kohustus siis kõikidel kinnistutel, seal hulgas ka siis ettevõtetel teada anda, kas nad hakkavad kompostima või liituvad korraldatud jäätmeveoga. Ja siit on nüüd näha ka siis väike graafikulised kujutused, mis siis nagu juhtus meil tegelikult kahe viimase aasta võrdluses, et kuskil kevadel hakkasime seda infot nagu kommunikeerima tuli, ta siis juunikuu linnalehega tuli nagu siis viima nii-öelda info välja ja päris hüppeline siis kogumise, biojäätmete kogumise tõus võiks öelda, et trend on siuke päris ilus, kui me seda graafikut vaatame, et aasta alguses nagu siuke lohisev natukene on, aga siin kohal siis
need arvud on ilusad, statistika on alati tore asi, aga kui sa ei tea täit statistikat, siis on nagu keeruline vaadata, et me peame vaatama korraks ka järgmist numbrit, eks? Et segaolme mingil põhjusel on siis ka meil eelmisel aastal segaolme kogus tegelikult hüppeliselt võiks öelda isegi tõusnud, kui on neid tonne vaadata, siis ei ole midagi just kui hullu, aga siin võib siis nagu arvata, et tegelikult just kui siis see biojäätmete protsent oleks nagu samaks jäänud, kui me võtame segaolmetest, et noh, jah, et saab nagu natuke eputada toimel nagu biojäätmete liigiti kogumise protsent ja tonnid on tõusnud, aga peame siis ka natukene tuhka pähe raputama, et aga meil on ka segaolmete jäätmete siis hulk tõusnud. Ja natukene siis veel arve, et hetkel on meil siis linnas elanik üle 15 000. Segaolme jäätmete lepinguid on meil linnas 3084. Meil on siis selline tiheasustatud ala, mis on laias laastus pooleks siis kortermajadega ja siis nii-öelda erakinnistutega, et tõenäoliselt see arv ei ole õige hetkel, et me pidevalt teeme koostööd siis Lääne-Virumaa jäätmekäitluskeskusega, et me kaardistame hetkel siis praegu neid kinnistuid ka, kes on siis olnud varasemalt näiteks ühismahutid ka kogu segaolme jäätmete kogujaks, kes võib-olla siis nii-öelda märge on olemas, et nad on koguvad segaolme jäätmeid näiteks naabritega või ma tea, seal terve mingi kolme korterise ridaelamuga kokku, aga mingil põhjusel tegelikult näiteks teeb seda ainult üks nii-öelda boksis ja ülejäänud segaolme jäätmed juba jõuvad jumal teab kuhu kohta ja biojäätmed siis ammugi. Ja praegu eilse seisuga on meil siis kompostijateks ennast registreerinud hetkel siis sellest 3084 kinnistust 1663. Peolaguneva jäätmete äravedu oli seal kuskil 415 ja siis on 1037 kinnistud, kes ei ole teadanud ei siis sellest, et nad kompostivad, ega sellest, et nad liituvad siis korraldatud biojäätmete veoga. Ja siin on nagu küsimus, probleem on selles, et meil on hästi palju selliseid erakinnistu omanike, kes on küllaltki vanad, kes ei kasuta arvutit, ammugi ei oma nad e-maili kontot, mida nad oskaksid kasutada ja kellega on vaja suhelda siis paperkandjal. See siis saab nende vererõhu kõrgeks, tekitab terviseprobleeme ja saame siis kõnesid, mis vajavad hästi palju selgitusi ja seal kõne lõpus jõuad järeldusele, et see inimene ei saa mitte millestki mitte midagi aru. Ja vahel on nagu lihtsam jääda ootama, see on nüüd halb näide, eks, et millal siis nagu kinnistu vahetab omaniku, et eelmine kinnistu omanik siis vahetub noorema vastu lihtsalt siis kas aeg ja elu teeb oma töö, et kas siis inimene liigub manala teed või liigub kuskile hooldusasustusse. Et need on nagu hästi suured probleemid meil, mida me nagu igapäevaselt tunnetame, et kuuleb aega ja ressurssi palju. Ja siis sellest 1307 kinnistust on tegelikult ka siis hästi palju ettevõtteid, kes ütlevad, et me oleme autoremondi töökoda, meil on üks inimene, söök tuuakse karbis, karb viiakse minema ja et neil ei olegi nagu biojäätmeid. Eelmisel suve kevadel siis Rakvere sai ka rahastuse kiki siis toetusmeetmest, mille raames meil oli võimalik siis osta 100 kompostrit elanikel soodustingimustel edasi müüa ja osteti ka 500 konteinerit, mis on siis ka pildil näha ja nendest cirka 200 natuke peale on müüdud, alles on kuskil 300. Siin oktoobris, novembris oli veel nagu soovi, talvisel ajal on nende soov vähenenud ja nüüd kui siis pärast seda, kui see Maalehe artikkel tuli, on jälle siis leitud tee nende konteinerite juurde, aga väga palju soovitakse kompostreid osta, mida meil ei ole kahjuks enam pakkuda ja ka meie ei ole abikõlbulikud enam uues kiki meetmes, et me saaksime uuesti siis neid kompostreid näiteks osta ja elanikele jagada. Kahjuks on nüüd siis see probleem, et me ei oska täpselt öelda, mis tingimustel või mis alustel eelmise keskkonnaspetsialisti poolt on siis välja mõeldud see, et just 500 konteinerit ja 100 kompostrit, et tegelikult oleks võinud seda siht arvu kompostrite kasuks liigutada
näen mina nagu praegu puhtalt kogemuse pealt, mis siin on toimunud. Ja millised siis on meie murekohad? On esiteks see, et elanikud väidavad, et neil ei teki biolagunevad jäätmeid. Ja noh, sama ütlevad ka meil väga paljud ettevõtted ja ütlevad ka näiteks kohvikud, ütlevad toidupoed, kes nagu mitte mingil juhul ei saa öelda, et neil ei teki biolagunevad jäätmeid, et see on täiesti mõeldamatu. Oleme praegu hädas siis just nende väikeste ettevõtetega, kes tõesti on näiteks mingi kaubandusettevõte, kes toitu ei müü, kes tõesti ongi näiteks meil siin elistanud ettevõtte juhid, ütlevad, et me lugesime oma inimestele sõnad peale, et kui nad võtavad banaani kaasa, siis nad panevad selle banaani oma leibukarpi ja koorivad selle ära või kui tulevad koos koorega, siis koore viivad koju, et meile tekki biolagunevaid jäätmeid ja saan ma siis sõimukõnesid, et aga ma sõin õuna südame ära ja et ma ei võta rohkem töö juurde muid asju kaasa. Et noh, ma saan ühtepidi inimesena neist aru, et kui neil ongi võibolla seal alla viie töötaja ja kui nad nii käituvadki, et neil käivad näiteks ka inimesed lõuna aeg väljas söömas, et see või tuuakse sööks siis juba selle ringkarbiga ettevõttesse, siis tegelikult see tundub nagu küllaltki tõene nagu nende poolt, aga seal on nagu küsimärk praegu, mida me teeme, et kuidas me nendega nagu läheme edasi. Siis järgmine asja, aga milleks ma maksan prügi eest? Ma ei maksan selle eest, et las nad siis sorteerivad ise seal jaamas minu siis need jäätmed välja, et mina küll ei hakka seda tegema, et noh, selline asja, eks ju. Siis saan ka veel kõnesid, kus öeldakse, et aga ma viskan jõue peale ja kajakad tulevad. Mina ei tea, kus nad seda lõhna tunnevad. Nad tulevad, korjavad kohe selle kala, selle luud ja pea ja saba ära, mis ma sinna viskan ja banaanikoored nad viivad ka kohe minema, et miks nad siis ei või, et kus nad siis süüa saavad. Või siis näiteks on ka sellised, kes on harjunud kaevam nii-öelda mulla kamara alla, et lihtsalt see mätas üles ja mis on uus asi on siis, et aga mul läheb permapeenrasse, mul läheb põhu alla, mul läheb permapeenrasse, mul kasvavad taimed seal all, et sellised nagu põhjendusi on ka hästi palju. Siis olen jõudnud paari inimesega kõneledes ka aru saama, et nad tegelikult ei saa aru, mis asjad on biojäätmed, et neil nagu reaalselt puudub aru saama, mis asi on biolagunev jääda. Ja kui me siis nagu räägime, nendeks, aga ma ei söö kartuleid, ma söön ainult putru, ma söön kõik putru ära, mis ma teen, ma ei raiska toitu. Ja siis kõige viimane asja on see, et isegi kui siis nad on selle konteineri ostnud, mis on siis 120 liitrit, saavad nad ühel hetkel aru, et ahaa, et iga kahe nädalaga tahavad tühjendata seda. Aga mul ei teki sinna midagi. Ja et miks see on vaja kahe nädala tagant, et miks seda ei võiks näiteks kahe kuu tagant teha, et meie jäätmehoolduseeskirja kirineb ette siis, tegelikult jäätmehoolduseeskirjas ei oleks seda punkti, aga praegu lihtsalt siis korraldatud jäätmeveo hankes või seal oli siis nii-öelda volikogu otsustas, et kaks nädalat on see ikkagi siis see maksimum aeg. Ja uues jäätmehoolduse eeskirjas ma tahaks tegelikult mõelda just seda perioodi, et äkki talvisel ajal õnnestuks näiteks oktoobrist märtsi lõpuni viia siis see tühjendus näiteks nelja nädala tagant, et see nagu ka rahuldaks inimeste nii-öelda seda paha meelt just, et ma ütlekski, et see on paha meel. Ja see 120 liitrit see mahuti tundub nendele nii suur, et kolakas ja kobakas seal koduoovil, et nad ei taha seda ja et on sellist nagu paha meelt, et need on nagu kaks siis sellest tõsisemat argumenti, mis inimestele on nagu raske selgeks teha. Ja kui me siis juba pidevalt nende inimestega suhtleme, siis me oleme kirjutanud siis ka kohalikus linnalehes. Just nüüd eelmine nädal ilmus, kus siis sai lahti kirjutatud, et kuidas siis kompostid, et mis asi see kompost on ja kuidas siis nagu reaalselt kompostid, et me võime rääkida, et mis komposti sobib, mis ei sobi, aga nad ei saa ka aru sellest, et noh, seal peab temperatuuri jälgima, seal peab niiskust jälgima, seal peab jälgima seda, et on erinevaid kihti, on nii-öelda pruuni rohelist kihti ja et oleme nüüd selle siis linnalehes avalikustanud, olen saanud paar kõne siis, kus kiidetakse, et aitäh, et see oli väärt info, et nad ei teadnud seda enne. Siis oleme teinud infopäeva korteriühistutele, olen teinud ka siis meie linna Ukraina kogukonnale. Üldse nagu sellest, et kuidas siis meil
Eesti riigis ja Rakvere linnas siis üldse jäätmeid tuleb liigiti koguda ja sealhulgas siis biojäätmed. Ja olen ka teinud siis nii-öelda individuaalset nõustamist nii telefoni teel kui ka on siis siin paar kodaniku lihtsalt astuvad uksest sisse. Paha meelsed alguses ja lõpuks saame ikkagi sõbralikult lahku mindud ja siis on meil ka linna kodulehel on meil siis juhend kogumise ja kompostimise kohta. Ja noh, eks me jätkame sama teed, aga fakt on see, et noh, kõigini ei jõua meie linnaleht, ei jõua meie Facebooki, sotsiaalmeedias tulevad postitused, ei käinud meil seal linnalehel neid asju vaatamas ja saavadki nöelda nagu selle teadmise ja pahameele just siis, kui tulevad mingid sellised maalehe sarnased artiklid või siis Terevisioon, Ringvaade, AK uudised, kui nendes on midagi olnud, siis tavaliselt siis pärast seda siis järgneb mingi perioodi jooksul see hetk, kus telefon muutub tuli punaseks ja meilid on ka nagu ohtrad sees. Ja praegusel juhul me ei ole nagu korraldanud sellist järelvalvet, sest mõtlen seda, et jõudusest jääb väheks, tööajast jääb väheks, et kahjuks on meil ainult üks keskkonnaspetsialist, et meil nagu ei ole keskkonna järelvalve spetsialisti eraldi, et sellega pean ka nagu mina hakkama saama. Ja meie kahjuks meie põhi ja aur ja rõhk läheb hetkel siis nagu sellele vaatepildile, mida te näete ekraanilt. On need avalikud pakendi ja paperi kartongi mahutid, mis näevad meil välja just praegu kevadel sellised, et kus noh, pakendeid võib ainult nii-öelda, ma ei tea, ette kujutada, et siin võib-olla midagi on, eks ju, et seal on vanad saapad, kirsad, riided, liistud ja kui te vaatate, siis seda parempoolset ülemist pilti, siis tegemist on jäätme majaga, kus need luugi avad ei ole üldse suured, et noh, sealt siis nagu seda Soome pappi liiste sisse käia toppimus mulle tundub, et kas see on siis mingi nagu huvitav adrenaliini pakkuv väljakutse, et käiaks ööpimeduses siis seda tegemas, et jõunastuse võlgu. Ja mida hetkel siis praegu kõik minu poolt. Nii, ma tulen. Jaa, aitäh sulle, Kerli. Küsimusi või midagi, et siis teha kuulud. Jaa, aitäh, Kerli. Väga põnev, et neid uusi keskkonna spetsialiste, et olen ka suhelnud, et neid on ikka veel. Ei teata täpselt, mis eelmine midagi on nii teinud, on ju, või kus need. Aga ega see ole võimalik siis vaja selle hanke või jäätmoodus eeskirjaga seda lihtsalt parandada või täpsustada. Ja kindlasti jah, see järelvalvel on mõju ja need küsimused mulle tundub ja nii palju, kui ka kliendid on minule helistanud või meie büroole, et siis see mure on sama, et ma ei soovi konteinerit, see on liiga suur, mul ei teki see hakkiseb, et kõik need küsimused nagu ilmselt on igas kovis, et seda vastumeelt millegi pärast ikkagi on palju. Ja ma siin chatis küsisin ka, et hiljuti oli küsimus selles osas, et näiteks need samad kontorid, et üldiselt et on ju niimoodi mitmeid kontori tähestiku, et kas annaks seal ka mõelda, et nad võtavadki siis selle ühe konteineri, et noh, ma saan aru, et sa tellid toitu endale näiteks kontorisse, aga noh, 100% sa alati ikkagi ja kõik ära ei söö, kui sul on midagi meeldi või sul on kana. Ma siis teen niimoodi, et ma edastan selle kirja, mis ma sain. Et ikkagi, kas annab seal lahenda seda, et neil on see üks konteiner mitme peale? Siin, no, ma pärast rääkisin. Ühesõnaga, ega siin, ega meil on jälle ka see, et meil on need kontorid on küllaltki nagu hajusalt, et nad on nagu, kes on kuskil kortermajas omal selle pinna rentinud, kes on kuskel, et selles suhtes on nagu, meil ei ole sellised traditsioonilised Tallinnale või Tartule iseloomulike nii-öelda büroomajased, et mis teeks selle nagu lihtsamaks selle olukorra, et noh, kas on mingil ettevõttel oma siis väike, et üks on, noh, nad on küll mingis piirkonnas koos, aga see teeb jälle nendel selle banaanikoorega ringi käimise, et kuskile, ma ei tea, 500 meetri peale, noh, keegi ei lähe jälle, et see ongi nagu selles suhtes
see on nagu keeruline olukord, me arutame seda jäätmekäitluskeskusega, mida teha, et noh, abilinna me peame seda meelt, et me ei tee erisusi mitte kellelegi, et mis nagu ühtepidi tundub nagu mõistlik, samas nagu siin chatis ka läbi käis, et transporti kulu on tegelikult ju see kõige kallim kulu selle äraveo juures, et meie ei paku seda tasuta ja noh, ma saan ka seda jälle inimeste pahameelt, et aga mul ei teki sinna, et miks ma pean sellest maksma, eks ju, et noh, hooderkotuskott on ju, nad tahavad seda ja siis see äravedud, aga et ma ei ole ju selle, et kui ma kogun oma 5 või 6 banaani koort õuna süda, et see ei ole ju kuskilt otsast keskkonna sõbralik ega säästlik käitumine, kui selle pärast iga 2 nädala tagant auto tulema. Ja ma tegelikult jälle pean nõustuma siin selle seisukohaga, eks ju, et me see materjal, mis me sealt kätte saame, seda on nii vähe. Ja see ressursikulu on tegelikult ju heitmete poolest on ta ju suurem tegelikult. No seal ongi see, et kuidas see veok, et kui ta sõidab on ju minu majast või sellest kontorist nii kui nii möödas, et selle ringiga on ja siis ta on nagu peatus, et eraldi kuskile metsade vahele läheb ühe konteineri järgi on kindlasti ta on seda ebapraktilisust on ju seal. Aga seal ongi palju kindlasti küsimusi nendes osas. See oli ka juttu sellest, et kas või tähendab, tuli meil küsimus siin mingi aeg tagasi, et kas võiks olla ka lahendatud, et on 2 peale näiteks, ütleme ka eramajades mõni ütleb samamoodi, et see ei ole end kontorite probleem, et ta ütleb, et tal ei teki nii palju, tal ei ole vaja seda, et ka lahendada seal seda, et meil on näiteks naabritega on ju 2 peales konteiner, aga ma ütleks ka nagu teil see abilinnapea ütles, et kõik need erisused tuleb ju kuskile nii-öelda endale märkmikusse kirja panna sul. No meil ongi see, et me praegu ei ole kasutanud e-valdi rakendust. Sest erisusteks, et me praegu ei ole nagu e-valdi rakendust kasutanud, sest jäätmehoolduse eeskiri ei luba minul näiteks vabastusi ainuisikuliselt otsustada keskkonnaspetsialistina ja see moodul ikkagi maksab, see on linna eelarvele kulu, et nüüd uues jäätmehoolduse eeskirjas me tahame selle nagu sisse panna, et mina saaksin spetsialistina otsustada ka jäätmevabastused, siis on meil põhjendus ja vajadus selle e-valdi jäätmemooduli järele suurem, et siis me saame kõik need komposti, et sinna kanda ja sooviksime kindlasti ka siis need fotod sinna lisada, sest praegusel juhul meil ei ole mingit andmebaasi, et isegi kui inimene märgib ennast kompostijaks, et milline tal see komposter on, eks ju, et kas tal see üldse reaalselt on ju, et noh, nii hea on lihtsalt saata see info, et ma olen kompostija, keegi kontrolli on ju ja meil ei ole ka nagu praegu eelarves 2023 aastaks seda prügipingo projekti, et ma loodan selle 2024 eelarvesse saada, sest need summad ei ole jälle väikesed, et see jäätmed ja keskkonnavaldkond ei ole kahjuks seksikad teemad. Need on üliraske eelarves läbi suruda. Nende vajadusest ja olulisusest on teine teema, et selgeks teha, et need on olulised teemad, need on asjad, mida me peame jälgima. Et see on raske, kui on näiteks hoopis kooliharidust, tahab siin nagu laste kooli saatmine või siis jäätmete sorteerimine, kumb siis nagu oluline tundub, eks ju. Aga mul seda nii-öelda kindlameelsust on, et ikkagi jätkan oma trummi tagumist siin nii kaua, kui ma jaksan, et nagu keskkonnaametist Andra Toom ütles, et veemajanduskavade nii-öelda ringreisi järgselt, et keskkonnaspetsialisti eluiga, keskmine eluiga on 4 kuud, et siis selle ma olen üle olnud ja teotahed praegu jätkub, et jah, nagu ütlesin, trummi taun edasi, et pulkasid nurka ei viska. Et järgmise aasta eelarvesse soovin siis e-valdi mooduli ja prügipingo nii-öelda laadse või siis selle sama siis kontrolli, et ka käia need olmejäätmed üle. Et täpselt just need, kes ütlevad, aga ma ei söö arbuusi, et mul ei tule ja ma söön väljas, et ma elan ainult üksinda, et ma söön ainult putru, et siis noh, ka veenduda, et nad päriselt ainult putrusööjad on. Ja et see kindlasti see, mis ka teete, et need kodulehel ja need artiklid, et noh, tõesti on seda, et endale tundub, et vahepeal muust ei räägitud kui biojäätmetest absoluutselt igas meediakanalis, siis ikkagi on neid, kes ka samamoodi elistavad, mis need biojäätmed siis on üldse on ju. Et see tase on hästi, hästi erinev ja teadmised on ka hästi erinevad ja siis tuleb see kõigepealt see protesti periood üle elada ja siis me jõuame võib-olla sinna järgmise etappi. Aga suur tänu Kerli sulle ka, et sa jagasid, et need kõik on tõesti väga head ja väärt kogemused ja julgustan ja sind, et neid uusi
keskkonnaspetsialist on veel, kes seda trummi taavad ja üritavad läbi suruda oma neid ideid ja mõtteid. Aitäh teile ka. Ja siis ma ka jagan korraks ekraani. Nii, vaatame, kas siit õnnestub. Et ma näitaks... nii, siit läks valesti. Panen teise ekraani jagama. Jagan hoopis seda ekraani. Nii, nüüd peaks näha olema. Et kuna inimesed on vahetunud sellest ajast saati, kui me alustasime selle kohvihommikute projektiga, siis ma korraks näitaks veel keskkonnaameti lehelt ka, kus on kohvispetsialistile materjali leida. Et keskkonnaameti kodulehel on siis eraldi taotluste all. Keskkonnakasutuse all on eraldi jäätmete all siis omavalitsuste jäätmehooldus. Nüüd on meil ka uus asi olemas, ma ei tea, kes on käinud, et bürokraat, et saad ka rutem leida, kui sa küsid siit, et sa soovid näiteks biojäätmete kohta infot, siis ta peaks siin aitama siit edasi, et see on meil väga uus, et kui hästi ta veel tööle läinud on, ma ei oska öelda. Aga igastahes siin on kohalikule omavalitsusele siis jäätmehooldus eeskirjast, korraldatud jäätmeveo hankest, juhendeid me ka plaanime uuendada, ajakohastada ja saate siis siit alt ka neid erinevaid teemasid vaadata ja uurida, et eriti kindlasti aitab see kaasa uutele spetsialistile, kes siis ei ole näiteks hanget ennem korraldanud või jäätmehooldus eeskirja teinud. Ja teine leht on juhendite ja abimaterjalid all on kohalikule omavalitsusele ja eraldi on siis sama selle kohvihommiku raames loodud siis abimaterjalid biojäätmete liigiti kogumiseks. Et seda me proovime ka siin ikkagi kogu aeg täiendada ja juurde lisada. Siin on ära toodud, millal on järgmised kohvihommikud, aga väga hea lihtne ongi meelde jätta, et need alati kuu viimasel teisipäeval. Et siis saate siit ka neid inspiratsioone, edulugusid vaadata. Siin all on juttu kompostimiseks ja erinevad, seda korraldatud jäätmeveo analüüs on kõik toodud. Eraldi on kommunikatsiooninurk, konteinerite märgistamine, piktogrammid, kompostimisjuhised elanikule ja ka korduma kippuvad küsimused. Ja kõik need toimunud siis koolitused, et meil on nüüd toimunud need juba aasta, et siis siit alt saab neid vaadata, et nad on kronoloogilises järjekorras, ehk siis kõige esimesed on siin kõige all, et 21. juuni on siis esimene kohvihommik ka siin toodud ja kõik need videod ettekanded, kõik, et neid küsimusi siit saab vaadata ja kindlasti leiab ka siit vastuseid. Ja muidugi on ka siin muid, mitte ainult siis jäätmete teema, et kohvi keskkonnaspetsialistil on kindlasti ka muid teemasid kui ainult jäätmed. Et siis kõik need on siia kokku koondatud ja enne ma näitasin ka, vaatame, kas mul siin on lahti, ja et keskkonnaministeeriumi lehel on ka see liigiti kogumise juhendid ja sildid on eraldi ka olemas, et siit saab nii eesti, vene kui ingliskeelseid siis juhiseid välja printida või saata või lehte siis panna endale, et saate siit neid materjale kasutada. Vot nii. Kui on veel küsimusi, siis võtan need hea meelega vastu. Need tänased ettekanded ka liiguvad sinna samas keskkonnaameti kodulehele. Kui teil on mingid teemad või mingid mured, mida te tahate ka siin kohvihommikul seoses biojäätmetega lahendada või tahate ise rääkida mingist kogemusest või mingist probleemist, siis kindlasti kirjutage julgelt meile, et kõik need kohvihommikud ongi ju nende heade ja nende
erinevate praktikatega sisustatud, sest need ilmselgelt aitavad ka kõige paremini keskkonnaspetsialiste edasi. Et siis kindlasti julgelt kirjutage, joonistage, et võtan need kõik kirjad hea meelega vastu ja katsun need teemad kõik siis sellel aastal läbi käia. Aga Margit, palun, sul on ka käsimist. Jaa, selle sinu ettepaneku peale tekkis mul see mõte, et me oleme päris palju nüüd rääkinud jäätmete liigiti kogumisest, kuidas tuleks koguda. See kõik on hästi positiivne, on jutuks olnud ka komposti tootmine, on jutuks olnud ka biogaasi kääritusjäägi tootmine. Aga minul oleks ettepanek, et räägiks võib-olla ka sellest poolest, et kuidas siis ikkagi nii kompostist kui ka kääritusjäägist saab toode. Et tegelikult Eestil on ju vaja sihtarvud täita ja sihtarvude täitmise puhul arvesse läheb ju ikkagi ainult kompost või kääritusjääk, mis on toode. Kui me teeme komposti kääritusjääki ja seda ei sertifitseeri, siis taaskasutamise sihtarvu sisse seda ju ei arvestata. Et see võiks minu meelest olla oluline teema ja omavalitsused ju tegelikult on ka osade käitluskohtade omanikud, et minu meelest on see teema oluline. Aitäh! Ja et siin biogaasi jaamast ja sellest on meile ja kompostimisest on küll varasemalt räägitud ka. Toota, või sellest, et mis sellest edasi saab, et neid teemased on olnud, loomulikult võib sellest veel rääkida. Ja ma ütlen ka, et me plaanime praegu ilmselt septembrisse ka ühte biogaasijaama koos kohalik omavalitsustega või keskkonnaspetsialistidega vaatama minna, aga selle kohta ma siis annan kindlasti varem infot teada, aga praegu on meil lihtsalt natuke liiga vara. Aga ilmselt ta jääb peale suve, sest need, aeg läheb nii ruttu, et mai ja siis hakkab puhkuste periood, et september on selline juba või oktoober kuu, kus enamik on puhanud ja biogaasijaam on ka ilmselt juba rohkem käima läinud nii-öelda, et meil on seal rohkem vaadata ja ka kogemust kuulda. Et siis sellest ma annan ka eraldi teile teada, kui meil see sõit, väljasõit plaanis on ja kunas see toimuda võiks saada. Aga ma tänan, oli väga jälle sisukas ja loodan, et te saite ka endale mõtteid ja ka mõnele küsimusele äkki vastuse või ka selle siis, et kellelt küsida, et kui teil on samad probleemid enda kohalikus omavalitsuses. Aga ilusat teisipäeva ja kohtume jälle kuu aja pärast. Aitäh teile!